Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana na ndo mwanjo murire na kirondo chinga ibiro vigenderete kuminyoka kigima chinsa iseto chabona mwambine chitageka merongevire na iseto na nene kiroto asoire na Reverend omurandia aiga ase studio ose omo pastor omonto omo manete nyasaye ilinde tunyare koena na ainde omoyo litukerigaria juma na gotebyo na kumanyukuru kimambinga eligane litukuri koena na esegeto ase obugimo boiga anene muno ekirabono ebinto bigenderete gokonga kiroto kwandira basaye kiroto kwandira abantu bobwate magani twakwanira ebigori ebike byonsi na oboigo bali bagendete gwetera emichando eyo bono kirokende kubaletera obokongu kose kwanyora umuntu chakire gwechaya nekiro bono tura mutegerere oyo tumere ose bali bakira amavuta bakurigiria magana yega anyare gutokwanira kose basangana intwe ase erituko ria rero. Reverend karibu sana. Asante. Ani bwakire nonye yakoranga chisa chamyo kirene kiri. Bwakire tro chibono nsa tatu chiri igombono bogukia. Na gokire koba. Yes. Thank you so much. Bamanyiri tari yao kiragena na oranya monto rigeti kumanya gosokororira ndi oganete kumanya tari yao. Tari anankuru ku Chofrey mukaya ungwae. Gondo mo pastor ze kanisa Nyamire ku ali Nyamira town. Eguru ku Nyamira West BH Church. Na ende gondo mo motivational speaker. Ngukwanira abalimu abana abayiboli in various schools in Kenya na ende ndo mulikiwe bitabu nima edena ba Kenya bange basomera bitabu byane bindi gete au bitabu 13. Okay. Yeah. Mbia mana sana na inde karibu ndo changari tukirigaria ijumo maito konyoranga abantu kero kende wiki abere ndi tokonyora omonto ale meire nevinte binge anemono kero tokurarigiria ekegoria geke inki uranyara gukwanira ekegoria geke kiagera bone gekero ruche obogima bokongete na oboigo pressure nigere nyingo konyora omonto ni gategete abwatitama yogo nyore bintu atahikirani ko sategete konyora bintu bwango asinjira nonye yogo tumeka chi shortcut. Yes. Kero toko ligereria basaye baito osesa abantu bonsi bali batotegererete una waikire gatana ebintu ngukero byakongera abantu obogimo bombo tagete tonyore gento kokana life skills nebintu biri bigotokonya obogima bwaito bagendere mutwe ekiagera nyasaye tatutongete tobu Wasinya saa tatu tungite ntogendera gochimutwe. Wono egento gekogera omuntu ogenderera oso omuntu tigale sarenge oso omuntu wasangi o give it up omoyo ekigusitima tina traffic ko give up. Ogokwa moyo. Yes. Ebinto nebinge lakini akaroto gukwanira mangana yo otogote yabantu na be patient with life. Kaba umuntu romolemereria perseverance ekiagera obogimo bo bintu binde byonse tutagete mbiri gocha bwangu onye gutagete obe successful numusaye ogenderere orwese kwalenge na gusuka guchia seke wango kende nobwane to ale skill to rugana the skill of patience oikobo umuntu romolemereria umuntu romolemereria ne lituminetina egento kiriyo tagete ngeikerane. Yes. Lakini onye nkira ikerana karaba omolemereri obolemereri obuno bokogera onye kole skuru yao onye kole se biashara ogenderere onye kole ni marriage ogendere kolemereri kidogo osangire bintu byakorenga byakoberire buya.
ekero toroche abasai gusa abana abake bari ase chisukuru bonega ekero tugukwana mentorship enchera ki emogotema ko batare gusa ayebuna motivational speaker ande ayebuna murane enchera ki watembe gutare abana buna bono bari ase chisukuru onto bata basai bari no nyase chi college na bo igonchera ki motivation yega ira anyare kubakonya ekero abana bari chi college na abana bari chisukuru egente amangana na mange aragere kero kende bakonyeke egente getangani umwane manyere ningo okwemanya na inche ama student otokora tena egente kenene enseye no kwemanya na ayeningo ane nchiora kole bona kero kwemanya na ama student na boma tena igongocha kobere school 4 years ngocha kobere college 5 years was 6 years. So okwemanya negento keri kingenjo sana yani to ekina kitoko konya ekero tokora mentorship yo gokonya abana bemanye barabumbara byaba na ndengento kibaranyare gokora bono okwemanya kori na you are a student gogo konyire kwa focus kwa twara obugima bole focused life yes nonya ni ntula ngora randa banta mabera na injamamenta maybe ana a life coach gusangiora abantu bakoire ngaki nyinge sana kwemanya barabumbara byaba no ena abantu abanene wasangi umuntu ali 40 years ali 50 years eretale manya ni nkyabonete gukora nande bagotana you will never be successful until you know who you are yani toko bomuntu oko ole nobo bui goso muntu okoenderera onye tole manya yeni ningo egente ke muntu ateko goteina abantu bonsi pibato nyasa tongete iga batongete watu warububui yani bali batotegerete babe na banafunzi babe na abayigori batotegerete everybody was created to be successful yani kero muntu nyasa iga mutongete to base ko muntu ogotigara ase kwale goso orabukira lingana obuwe skuru kwa buwe biasara yani tubuga tibubu yandons lakini ekero abantu bategerere on mentorship omuntu atwachakire ko konywa gokonyo bono wachakire gokonyo bono totebe no mwana bwe skuru usino muntu uri ototegererete na bogo sangina nyasa okonyire wasukire gojimutwe so mentorship egasi ya eto gokora ne lina yo gokonya abantu kwemanya ayeningo neke umuntu agokoremanya esinge chokero konyoranga bado umuntu taremanya nabagukuminga ki nkarereri gocha kumanya nakinje ningaso obugimo bwegana ndo buya bwana mporobi yes so okwemanya omuntu nobwante bwebuli amaswali naro bwante kwebuli ingi nyasaye antongete nkole ekiagera nyasaye tagotongete okole everything bono ekero tuakwonire omuntu nabo omuntu akochaka kwemanya na inche bono ekero taite bwemanya na yeningo egento tutaite korigereri nkere keke ngento kiora akole ekiagera togokora kerina akole na ekero ora akole nje tingo ekora so ekero tegete omuntu bwemanya na yeningo igo gochaka na inki nyasaye antongirete your life purpose inki nyasaye antongete nkole yes egente ke karo kwa kemanyere na ekena kinyasaye antongete nkole egente kiwachaka gukora abagoteba buna onye tole manya igo koira chinsa chinyinge yani ogo waste a lot of time bono ekaro kwemanyire na eningo bono onye no mwanafunzi bwemanyire nje no mwanafunzi eskurunde gose no muntu totegerete ne manyire nje ne businessman una ebono kwemanyire na nje egasiane ama journalist gose nje no muralibu amangana bono ekaro kwemanyire toigotigera abo ingakina akole nkole egento keria mbwenete gukora bono ano ogosangia abantu abange na batotegerete iga abantu abange mbamenyeti obogima bole focused life ekina kigento ane karo kwamanyire na eningo egento kia kabiri obwante komenya obogima bole focused yani nekerenga kerio obwate kegusitogota na ekerenga keria kiao gwachorire bono ntobwate gento intombiro tokorokana te enemies of success ebintu mbiro tokorokana maadui ababisa
ababisa bogotagenderera ege ebo bisa abomombori naki abantu abange bari kwegena namba kore gento kwarori omuntu nonye omuntu tayikwegena nimbwate chinguru cyo gukora gento bono mentorship yita karoto gukora neri to gukonya omuntu na wemanyaya ningo ochake kwegena Yes. inche nabona akore genteke ebagotana you will never rise beyond your self belief you will never go beyond your thoughts toko genderera oitanie birengerere birio korete ngai birio bwate bono ekero omuntu emanyire noina abantu abange bagweita abantu abange bakomitire suicide bakwanda beita n'abantu abange bari bataregena omuntu akorana nje n'omuntu bosa nje tingisa indikendi gento nke yo nakore ese nginjo taregena na imeyana ni bwate chinguru kirakorege egento let me tell you muna tolega ebintu byonse byakorekanire nze ese nginjo abantu begenete nabona akorege nakorege yani nyasa nabigete chinguruma buna toiseranseta ekamera yeto etoligereti n'omuntu begenete nabona rose kamera buna toiseranseta cyanga tobegete omuntu naro bwegenete nabona rose cyanga industry yakore ngaki abantu bacyanga so there is power egento gecyandeta abantu abange n'ugwecyaya kutojiamini bona bosangira no mwana ari skuru akoranga na tingoeta omuntu gose no moyibori tingosome mwana no munya byasara nje tinko gendale so ogotegena kwagerire abantu abange batayikora batari kogendera so egento motivation egento togokora ngerina autogotebya omuntu na egena nabora akore egento there is power ekaro kwegenire chinguru nchire chigo cheme yao chiagera wakorege egento once you believe tina inche nabongo kore egento so abantu babwenete bachake kwegena na nwana akorege egento nwana abana bali batotegerete abayiburi bali batotegerete abasaye bali batotegerete let them believe na inche nabona akorege egento nkora aligiri toro omuntu uri kurukopama najete ne slogan ya legoro kuna yes I can nabachagete na yes I can inche nabongo nyara naenda mangana narabere ntaite gotebe enchero kolengereri it's very powerful encherole it is because of your thoughts and the way you are today ibine birengereri byao yani buna mbegete yangaiga this is my thoughts enchere you're smart that's your thoughts ne birengereri enchere ogocha koba mambia egocha kotegemea ne birengereri yokorete ngai birio bwate mambia so okwegena kolina gotware birengererio birebiya buna nabona agenderere na bigo okonyo kore ngaki ogenderere bagotana ori ogoteba ninyare no ori ogoteba tinkonyara bonsi nekende bagoteba ekiagara muna gwateba to konyara yani there is power igo gwatebire tinkonyara ase birengereri birio bwa ebirengereri yobo ekiro tokurige mentorship program ye ekosekero kende ase egati yebikundi biri kwa bere goko mentor otatiga chiskuru buna tokwanere bikundi kiebiga gose your target audience nereri yenaide my target audience igere abalimu egasi no kwanera abalimu kuri principal up to teachers kuba kwanera ande igoro ya team building yani team building ne litoka ndatuaba kwanera nanga kibara be timu yemo babe kichinguru cyabwamo ba focus on one thing babe very successful abalimu narabere ngo bakwanera on retirement nga kyumuntu abwenete we prepare emyaka eliko rukwa kaligetwe pakenga ko retire so tajya ko retire togenda ko kigocha gocyandika nebintu binde togocha twaba kwanera igoro yo manage your personal life unabona nabwo ate skuru wendalia igoro ali direct nale kwa kwanera about managing personal life nga kyobugimo bobwao ora abogendie pakosangi wikira lisinya saa korte nga I get it. So those are my audience abana kubakonya bayita amatemu esengencho abana mbaro bawo kagabara baliri kumbe mbali baliri abayiboli mbaro bakageta namba gosoma bana kumbe nabo bagosoma abana neli batara kwanerwa batabigo obuyabo masomo so those are my audience nekiro kurigereria ame chando gose challenges echiri okendete gose umogwetera in that process yokunya commenta abantu ne enchire chechi ama kongo ali aguchiatokia
ase sabari ya mentorship buna narigereirie egente kemo abantu gutegena amang'ana rito kubakwanira una bono oise kwegena ekiagerekero ngogukwanira igonta etengo chenche ebirengererio korwa soko tanyara kuichie sokonya okonyara ekiagera ntagetengo konyana nabo okonyara nabo kogenderera kwanyora njitinta getiko wasangina ya tutageti tinta itiko itabanga nabo wasangina tutageti goitaba nabo okonya okonyara ebagoteba iga togokonya omonto onyetari willing togokonya omwana onyetari willing togokonya omonto onde bwensi onyetari willing so ekero omonto anchiranire na amang'ana aigwa kwana na twere testimonies miaka narakorire program echi in Kenya chisukuru chinyinge sana egento kiango kirine ekero nkomerana n'abana bara abarimu rero abana bagokora bank bandebete na gwachite sukuru yetu yakererie emyaka 10 ogankwanira nje naborete nimbe muntu bono nabeiromo omuntu ese ngenjo y'amang'ana ago so amang'ana ritokubakwanira information itokoba tutagete tusarie enjere kware korengererie tukubikire birengererie biya ochaka gotana noanye na gotana noanye abantu abo gosangina omuntu gosangia taiteite ne birengererie bibi yasoire meaye omuntu ori gosangina inche bono omuntu tankwanira kende yonzi ogosangina omuntu oyo ne birengererie bibi byakorenga byamosoire so I want to tell abantu bali batotegerete iga buna nabo okonyara asirita lya Yesu nabo okonyara noanye gento kuri kwarore na to okonyara chaka kwe omoyo there is power when you speak to yourself amang'ana mayo gwekwanira chingurunjiro unabona garoro je bintu bire bobe nonya naye bunoleka ibintu bikaba byagogere bobe eligerite we you are beautiful unole buya wasomire ora watana tigana ra tigari yande nabonko gendera siriza la Yesu yendo ngeokeransi yamanya gotoka nga nabenge nga ne batiso umuntu agokorero uko batiso umuntu kwa mufikire birengereyo biya ochaka korengereyo buye ase mentorship ye na aboigo ekero tukurigire amang'ana bono igamang'ana stress depression yachandira abantu mentorship ngo konyere ikiagera rero kurigire nga abantu abange abagwechanda sana konyora umuntu nabatuliyete kwabuga ngambi yari kumba umuntu achanda gete stress abantu banyare gete chialsa mentorship ngo bakonyere ya manyete una bono otogocha twatebia abantu na agacha ebirengereri byao eito kona mental health agacha ebirengereri byao bibe birengereri birebi ebiya tough etokorokana toughness of the mind inga kiora agacha ebirengereri byao obo omuntu nimechando necha orasangi natego kubwesinga ncho kwagachire birengereri babatana abantu abange bali bataragache birengereri byabo ogosangine iko bakubuna amang'ana amasinini asobogima so omuntu kwagache birengererio negento kiri chengenjo bono ngokonya tora abantu mbaro bagototegerera on my Facebook yesterday kana posted chibiche sinange n'abalimu abalimu abumba mbaruete comments na ekanale kubakwanira ngabatebina obogimobo ebintu ngocha bire otakagerete in life whether you like it or not ebintu ngocha bire biko kobera otakagerete taiwanja kwao ebibe ebindebiya wasangina omuntu narontegerete takagete nasiri umugaka osiri umugaka omuntu narokagirita agusiri mongino osiri omongina omuntu narokagite umugaka takomotiga omotiga omuntu narokagite omongina takomotiga omotiga those are the facts of life lakini ebintu ebi ekero byachire bono gotogokonya abantu egento tokoba negento korukana skills bono igotokotebia abantu iga skill nambe yemo accept ekero ebintu byakobereire bubi onye bintu byakoberere tigakwanga accept onye umuntu ogotigatana no muntu ero ntigire tali bwancha kwane onye tobwati kibese anja no kibese kitingora tenagi timbwati bese mugo kunandeiga onye turakana rent anja turakana rent yani ekere bintu byakoberere bobe ancha egente gitangani ubwente kokora no gwanchana ebintu byambereire bobe lakini bona umuntu nango butwale no anemeremo otana nabone tembutwe anchana nabutirwe emeremo tingora tingagi timbwati umuntu ngosangira no borwere bwasoire omusomo beroye tegokana ekiagera obun tasa obunobogima na oboligo
gutungu chako na nyagitari wata buno buno oleiga burwere gete bwatoge kanira somubero tiga kwanga ekiagara bante kero bachakire kwanga ogosangi n'umuntu bakwada yes negento tokukwana na ekero lenda sana tobase kwanda into depression lende birengera libyo mbigo ikebirengera yase biko goetani bono mia samenta gusomuntu ngokonya abande igo ngotaka kukwagacha mono ngokwagacha namangana nebirengereryo so tatia kerigento kirakobere gusamangana ali ogwetera onyare ko overcome onyare ko omubui ndaito gotebiga abantu bali bagende guchimutu toka namba bwate bintu bagaetere mechande mengi ligereria ebonzi pipa ni politician babe nabantu bagendereire baetere bintu ebinge lakini bakeagacha muna no alingana liriacha nabangosukako gochimutu egento kende yakabere egento yakobereire at just yani community na kaba flexible onye kwalikire mirimo kwabutwa anjana na abutirwe ona akalire 100 wana ngolji wana timbo atibesa bona at just no bogima onye wakachiro hoteli ene tikakwanda hoteli ene onye wakali chindagera chi bono bo accept with life one egento kiachandira abantu abange bali batotegerete. I want to tell you egento kichandite abantu abange inkelina bantu abange mbali wanjerana na inche obugima bwa mbere ire bobe bono ekero wadi chastiri wacha komenya obugima bwao kwa runo ene nyombe nene kwa gende nyombe nke bono kwacha a budget yawo yaira nanse kwanganya bono nya kware gutara ne gali gwatara no kogoro ose kwaina ne pigi so tatio obugima bokore ngaki na endo bagotana where there is setbacks there is come back na arolira abantu bataite ko gokia abantu komenya obugima butari obwabo yani omuntu akwenda okabesebesa amenya obugima agokia abantu n'obugima buno mbenyete lakini mago korana asaririte pressure ya social media pressure ya social media okurigerio omuntu kwarigerio omuntu enjera bwate gali watana na nje mbona tentu ale gali twale nyomba buneria cyanga kiria ngake bicengia to kumanya omuntu igose gali gachita agasaba to gose enyombe yake to kumanya gose ne yaye hotel gose no hotel yake ritwe. So social life ya kimbishira abantu bogimasana especially young people to take it pressure njengo tebya abantu don't compete with other people, compete with yourself. Tiga ko abantu mbali bakumeti nayo kumeti wana ene suti buneye to kumanya ligoli nyegolete lakini nje buye kamanyete kwa rali nje buye kamanyete eyange yobe kitana biye komanyete yani ndiro muntu teketena ko gokinda abantu kumbe abantu no algo taito ko bago kimbali na acha babwate mejando yabo live your own life ikine giya sinyira abantu menyobo gimabwao so live your own life at just negento kende ngola tebya abantu mangana 3 advance gendera no bugima never allow your life to be stuck tikako tiko bugima obugima bokobwepi na bako ikaso tali gokora kende always obugima bonyasaye gatutongete na togendere guchimutwe na inde karongo na tebya abantu gokora obugima bwabo bole stuck ige bintu mbire gwakorere so obugima bwao biyageriro obugima bwabo bwatenenire kwarorire bugima bombo bwana tibotenene as long as you are alive as long as you tali nyagitari obugima bombo bwana tibogendere guchimutwe nekero bwatenene ngiyokora ekero bwatenenire ringa kwaratejire na kinata yabaiga tubwenere tibwanche egento bwanete no kwangana obugima bobwana embuli gotenena na arori abantu bakubutwe mere muntu so ebyasara kwarorire na arori muntu ako maybe ke tukete ko mabera otana tindi ko kwandra ko ba so ekero bugima bwatenenire na boko gendere egente kemo okwebori ngaki inki kiagera bwatenena kero kende na magosa au kero kende ne birengera libyao na kitu atana nyumotara tenena sika ebirengera mabya korengaki na bigokora bone birengererio ebintu ndaitente bya abantu bali montegererete rende birengererio bya sana biri okorengerere jagire birengererio ni byo na ibwate chinguru na ntukurigire ekati echi topic chire okorigereria usamangana ari okumurikira kige masamangana ya mentorship mbona chire chechi
mentorship egenda kama toko focus so much mbintu ki bikogerwa umuntu tagendera sobugima ikyagera iki einera nchibuna nje normally I talk so much on success unabono ebintu mbiro tokorokana the enemies of success ebintu mbiro bikogera abantu bagendera ebe ne family ebe no mwana ebe no musaye ebe ne nambe yemu twale birengere bire positive success igokuba attracted where people are positive tokogendera nyo kubote birengere bire negative tokogendera so negative attitude is an enemy to your success muno gutwale birengere lina Kenya tebwati besa ke Ruto to chandire bintu mbiri go kibuya enyomo nembe kigasi to kwato wakanu kibese kinge ntoko gendera ayekirege inte birengere byo bibi toko gendera obogimo bobo tagete obe very positive otwale birengere bibiya obatana wo ikangenderere nyasaye gantongete ngenderere Kenya nkogenderera anda bunande Kenya narone nona abantu bagotama gucise kiziko nawo kwa nane njikoende lakini abantu mbaye town yabanderete abantu mbaye Kenya banderete babwateni boboka wakumika iva babwateni boboko gukumira ka yarwete so success ebirengere bire mamincha ebirengere libibe nawo bikogera umuntu tagenderera so the enemy number 2 to your success giving excuses muntu ndibwensi okuru excuses nani ubwate sababu yo gutaenderera omuntu akobona ngi utaranyomera tinda ikamyaka 40 na litimbu tinda agaja nyomba ingi ari muntu abwate sababu okubori muntu na ingi yako yero taragaja kibese ntaranyora kinyingi lakini abantu mbaro banyora kibese kingi bagachire ingi utaragura no buri munki you know ubwate sababu yo gutaenderera bantu bande research yakorirwe bantu bande babwate kisababu cyo gutaenderera abantu abo nabo bagukwa nemechando ande bakubatagenderera so success will never be attracted where people give excuses tetageti ani okugenderera na kufaulu katika maisha haya success is your personal responsibility ogotena inche goikangenderere onyege koba ninche onye na bono ntaite okuboli who to blame if you fail ingo bwene te bono gote oraba togenderera ingo go blame ninche first you are supposed to blame yourself esababu nere ye nyasaye gatutungite agatobekire bintu byonsi ibi ikogera togenderere kwarorire nani egento kirikira gero genderere nokira nse onye nejibese nokire onye nebiasara nobire onye negasiuri rigeri yawo nani naye oragere tokorangaki toendera so success is an enemy nani excuses is an enemy to your success so ebintu bune bitokosomya abantu another enemy ekogera omuntu tagenderera no gutatuara goals in your life nani ogutatuara bagotana goalless life is a defeated life ekerute getogenderere ebirengereri byao ingentokyo unabona nakoboliga omwako yongentokyo tagetokore emetienyi yaerire 3 ingentokyo gwakore ko rumwako korangaki kochaka watu wanapokosa malengo kuendelea ni kasi ngumu abantu ekero batabwati kindi nje research na akorire na ende coaching eringo jana akorira abantu ngo chabale sende onde ino monye to bugima bwa kwamire egento ngora ko bodi tangani ingoro ki your goals intebi ebintu tageto oikerani so bugima bwa mbiri bie ekiagera ko basetiri kigoli egento kiriyo taito ikirani erengo timatike gusinga kitoke beka kiriyo tageto ikirani igo ke kunya kukubeka moyo oge kunya gotena soro jinara ya na so lack of goals naboge komeki muntu onye no mwana uri school wikate nanta itenyore usenta itenyore b kwaroli pastor ekiro gukwana goals naboko nyono muntu agwate goals cha chinyinge gabo abegete buno mwako yote banga
mwaka gokoera etoke na gorero burimo etoke na agachire etoke na chakirenga lakini kwanyora nga buna amatuka achakire kuminyoka gusa amatuka gendete kunya kubutoka muntu kirokende turanyara gwikira engane yiga gusa turanyara gwikira chigoli chao kirokende ningige kogera marangi kwanyora nga umuntu nabo bwate chigoli pina bo montari gite nonye mpaka se kitabu kyae gusa saka notebook ka metenga nimbwate by the end of this year mwante kutoka sigete lakini kwanyara muntu tara make steps choko moikiaro haya enambeyemo yes lack of seriousness how serious are you with your goals abantu bari bakobutana mbwate ntaetenkore gento gete but you are not serious today go etoma success tetagetia abantu bale chokers muntu timogete no abantu mbaro umuntu abatano maite nabona gore ngombe but how serious are you kwarori yes no maite nabona nyomo how serious are you umuntu aresa kukwani bono bonye turanyomo umuntu kukwani kwa mataite tobase kukwani bono uriyo how serious are you onye wodaito so lack of seriousness nkogerera abantu abange mbakoranga bagwikira chigoli cyabo abantu abange in fact many people are chokers with this life nabo sangyo muntu atari serious egento keleta atari serious egento kende gekogera abantu mbaro bako set higher goals than their ability tobone etyo bekegoriye nene eliota ikere obogimo bogoto obogimo togotana it's a process igo gochaka ngora kwanya gotira steps omuntu na rero ogosetie golina intagetenya gache nyomba ya 10 million but how much are you earning kwarori goikocha kena ocha kire no ane ya mabati onye turanyo ocha kiwango kelyo bwate koenda so abantu mbaro bago seti kintu gona unrealistic chikwende chitali cheke ene so onye no mwana bwe school otokwata na excellence is about improving every day no ana bible bali batotegererete ntaite bamanya abana baboiga tabekiro mwana anyore onye mwana eka gusangia edi ati now tigamo amatene omwana one next term nyore C gokorwe C ogende C+ gokorwe C+ ogende B gokorwe B ogende A wana bible mbaro bago tabi omwana na goika bakotanga ne kirasi wana indonata gotana success of a person it will depend with your daily efforts. Are you doing something that can move you forward? Are you doing something that can make you better? Are you doing something that can change your situation today? Kwarori ngo korore gento keragero ogenderere ngo kachole mia so that at the end of the month you sangi wata 3,000 ngo kachole libu osangi na by the end of the year no wata 30,000 yogole ngombe so success is a process nekinata yana tobasa ko set higher goals than your ability mbuya mono kigima what is your support system vali area gendete kugusira kiro kokora mangana ega mbindu kigendete kugusira nambeyemo me this is my gift, this passion. I am passionate about what I'm doing. I do it with a lot of passion. If I talk to teachers, if I talk to parents, passion inegente kere kingencho sana ekerogo koragento kende yons. So it has been my pillar because inero buna inche I feel good when I see people progressing. I feel good when I see you better than yesterday. I feel good ekerongo sangina kwali ngo moiseke kwa nyomirwe bono kwa nyorera abana onde bimbu yole kwa bero muswati I feel good kwa rolire so I'm so much passionate about it. And number 2 is a gift. This is a God given gift. No ani bitawo bya no bisoma is nege ntonya sabe geto muikone boko like bitabu boko lika is a gift. Ne gift kelinya sa koete goiko korere emeremo. So naende muna na wagiti na high school for 9 years. I learned a lot on the issues of life. Igoro ya balimu, igoro ya abana, igoro ya ingaki abana nkige kogero abana bagwa matemu abande bali baliri. Lakini asinge njuko twale birengera nanje tinkonyara omwana oyogenda atakora tingaki ataeteti kwarolire
abande nkarigereria ngatano oyo obogima bwa yata organize na I remember tu atindike to mwalimu onde ngachitukanda sobo ngasanga nyumba teyo nkarara obesana he has worked for 20 years. I learned a lot, so yes. That is it has been my better what I'm doing. Ikiagerando chinga no nyabana bono babungire chisukuru pastor nekero tokurire ase chinka kono rorenga enkanere bwato muchando ororori oko utari kwera boni ga umuyibore narorigirete no mwana ekero kende bwato muchando yo mukonya kwirorera osi omenyeta arore ase myaka emenga konyoranga abana abakine kegori kyakina bagende to experience the same problems nchira kiora nyara ko bakwana usiko ba omoyo chinga ekyo akinda etena na kwaneta asigeta abantu bakarera ntaete ngotebiga never transfer your poverty to your children. And I repeat those who are listening to me. To baise gotiga abana bao bachiko babataka muna gwa korete ngaki muna kware ngo mutaka. Nyasao otoire libaga lyogo chenchi abana baito baba abantu abanene mambi. Nenjira yamo yogo chenchi abana aba no kubaire kanisa na kubaire school na gwakane school fees na gotebia abana baito ko ba omoyo na abana gwika mukore ngaki mosome bono emechande yokorora ekegori sokoro yao agachandeka abaiboli bao bagachandeka aye gochandegete no muntu taratoke family yoyomo okuamo gotana I will never accept this mwato gwikatobe tuikase gitogoteba enough is enough mwana bono ngora tebina abantu na seita abantu mbamanyete bali abantegerete abane mbamanyete ona igete ngaki ya mongata na enough is enough ekiagara ngata ubutako borobwo litukelimo I will fight it ngata na incho onye abande kibarasi nyu njetingo sinyu I said you know success is a matter of making a choice. You must decide from the deep of your heart. Emechande ya bana bane bagwetera ekiagero butaka my sister negentekebe obutaka boko gero chayu obutaka tokolinda gerangia obutaka tokobeka yangangia obutaka kenyoronke gusika kwanya ko romo ndoko enda matanga osometi abana tabwati kende unagokora kana abantu bakachingo bina ukwanire point na point akola jingo dey lakini ayo romo taka no twale point abantu bakatano torakwana point okonya kogero ngoko okobale ruchinsa so egendo ndaite gotebia abaiboli baito bali batotegererete abana baito nabo bagusirio obutaka abana baito nabo baguchenji chinka abana naende tiga abaiboli baito bali batotegererete abana bona bono kibakire kiruza barora abana babuna abana bengenjo barora ngaki bakobalenda ba make sure bona abana babeirege again so again donata the young people who are listening to us if you come from a poor family let a rich family come out of you onye goko ruenke ntaka tige e family entenenku eru asobogima bwao mbia mona sana pastor singinjo yebiro ndo tsingana na bototo kwarigani asentunda yende tunyara gukwanira ya mange bono torigino nya chinsa chetane tichiga ikegrando che ebiro bya minyokire murobere noro rachigoso aiga next korende ekero ogocho gostoka inki oranyara kutigera umuntu upate stress boniga kero kendenga okoranga o lose hope asobogima bwiga umuntu tugutire okosemeria egento ntate gotebia omuntu uri ontegererete rero utaite kurus hope ndaite kama taina there is always a second chance libagandiro ya kabiri toba siko kwa moyo onye kole so stressed liyo muntu motaina ninde stressed na ndekero kene no borasangi muntu nali sikali kubona ingubona ngo kwanere birangira libinjandete ngora abantu ngora ndangeri bale twagenda twiseranso hotel na motegerera na mo advice na mo kara counseling so ndaite ote ya ndo lwantegerete never lose hope. There is always a second chance. Yeah. Maybe my number or maybe ora asigo take number yane 0720 043 620. Na bora take ite birangale bigo cyandite gutsuta ke tumundaho konye birangale ryo that's my number. Nande nabo bako yinyoro gutira se number yaito yo studio kuzana bagutoma ujumbe onyo muntu kaligeti chinse mo chiri cha Facebook nabo ogotonyora onyari kulika ujumbe yabo. Unamona muntu mbaro unabona nakonye to mwalimu oyo mutaite waiter okorete pitching na 700 yagakora ande bingo 700 bono ngasangia taite waiter ngaisaranza nere ngamutebiaya
there is always a second chance lingane lindiere ibirengere bya bigatulia so nyomuntu kale stressed na bagotana yaya ntakuri umuntu angwanere actually kero stressed umuntu mukwanere umuntu igora tebingaki unande iga mukane nangitete butuko lakini ndote bionde Bienvenido sana, oyo onigo are Reverend Geoffrey Ongwae kura agwatebanga nigoro murandia gose agaro mu pastor bwe kanisa ya PAG kura ase county ya Nyamira kulende na singinto yebiro ndochenga Charles Tangara no agwatebanga no are ime kura busongo chituka ababo Roda Ruth na banda bange konyana nyorire babo Christopher Teresa Amwensi mbiamana sana so kugendera kuba ime yo morobere onye ko rigeti gukwana nere pastor gose ko rigeti konyora o engana yogo ko moyo nemuna kirabona ebinto ebingi bigenderete ko korekana ase chinsemo nabo okomonyora gutira ase chinsemo chicha Facebook wetira ase Getembe TV nabo kulika ujumbe yabo onye ko rigeti gukwana na pastor Ongwae nabo igo chinso bogo segwetera sinamba yesimi nabo konyara gukwana nero monjo murigerera kukoireneria mbuya mono sana nande ekerora chiko swasi omurobere o Friday Express kasetwa Express nabo ngukuganero nyara gutwara oburigereria burobya korende to basa aguska pasta amaiga anora tore maiga uchaso monto yo mose bavere ngoto mama nase my wife mongino ne Ruth Mura ora linya nyabite eduka ya spares church auto spares nengo to mama igase my father in law Reverend Chapet Mayaka na mongi na cheria vange to muiseke na my brothers bande bonsipi bali bantegete na my sister na tebire na mbuyamono they are good people, they are supporting me Reverend na iguru ko tebanga your in-laws na barabo ni gobatenene aboko ngasa mangana ega eyo borandia eyo nengana engia pastor na batogo cha kumira na nande na mwancho murigere ari tukorinde onyare gusanganere na kumwa omoyo korende asebono ni gonda chigo kwereria agochase babo onkorogo makopiyo na boigo DJO ase umuroberi wetu ani Express ngo kubulenga to basa gusika lakini asebono biamona sana hasa kupotera nenche kwa chinse komnebere cha mambia oika chinse chiga nchenkuru kwa Matilda obaiba kira twarengenere Reverend Geoffrey Ongwae na boigo Wilfred Matunda nero gende tukorigereria koro ase chi camera gusore magega ye camera na studio ya kabere kumwireneria ambe ya mono sana atsan asokwenekia kwa nyorire ayaiga onse asinjira ere enyekirano kegema kende gutigara ime ya Getembe TV chinga kichonsi Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer bunno iga asechi tile au nokugora chikaton emronge toto ni gokwa growth kilo isato bosa gokora chikaton meronge tani gokwa kilo isano na isato bosa gokora chikaton emrongo etano ne tato ni gokwa kilo